kardom. Pini labangso video lake neli Karbi Honghari atum aphansi panong ponlo. Lasi labangso video angton pen nanglitum nanglangdun ik tha. Lapen labangso video share tha, kelang pajut ra. Lapen labangso video kelang mi lang pulote nanglitum tengne pen pen subscribe tha. Akaprek a-video tame nanglitum neli chatai along pen kethek pon longbomji aphan. Lasi labangso video cheng ponlonang, chethan ponlonang, Karbi Honghari pu abangke non abangke irponpedetsi Hemphu pusi non abangke Honghari atum aphan abangke amen irponpo pusi social media chatai along pen kedamtang arni awareness pilo. Labangso awareness kepi pen ajok penang an ilitum Karbi Anglong kedo Honghari alanglitum ahin pen chepachinidunlo je ha pirthe kangduk pen non pirthe kangtang anta Karbi Honghari lake aniyom niti lake mesen lapen itum ining chedokpik lapen labangso Karbi Honghari pu ajat abangke ilitum ke lake kopine bang le ke-irthap kali. Lasi Karbi Honghari lake abarim lo. Non abangke Karbi Honghari pupedetsi Hemphu pusi Honghari amen ke irpo pusi social media chatai along Karbi arat aphan awareness pilo. Lasi labangso aputhak ke neli ta chedondunde. Honghari pu junudak ma? Honghari pu ke jumesen mati di. Honghari pu kopi aphan lo? Si Honghari pu ke ilitum ke chorkli chopheyo. Lake ke choklim ajutang. Kopine kedorde ason ave. Setame non abangke monit atum akethek kere, aning haning kapinchongji abang abangke lake ilitum chetonte chotji. Lasi Karbi Honghari abangke kopi apotsi kelar thu nanglang? Karbi Honghari pen ajok ilitum ha pirthe kangduk pen non pirthe kangtang anta Karbi Honghari pensi asonti tame charjap ponlo. Bang along akha nangnepinlo. Lapen bang nang-arjapdun nangnepinlo. Itum methangsi itum arjaplo. La-anchot kali itum jutang jubat pindeng sumpot ta choklimlo. Lake Karbi Honghari pen ilitum charjap un. Lapen ilitum keso kesung, jiman karkli kapheyo, lapen ilitum lun tomo, lapen rong asar rup asar, lapen ilitum Karbi aphurkimo do-an setame ilitum chepador pluplo, lapen bang aphan ilitum thangnat ta adorkar avelo. Tangte methang charjapdet lapen ilitum methang chepachokdet undet aphisi non la Honghari abangke hingno lapen chokche lapen amen juno ong. Non amen kapajumeji aphansi non la aron barim Karbi Honghari amen kelar thuji abangke lake chokche. Lasi neli dak Karbi Anglong recho kethe keding atum aphan lapen longri 12 habe pinpo Chinthong asar, Ronghang asar atum aphan lapen pini rong asar rup asar atum aphan do-an setame neli kachiningri abangke lapulo. Lahai aputhak abangke chepakengdun nangji lapen laso aputhak abangke hilidun nangji. Lake chehilidun nangji. Christian atum setame Jisu aphansi ardomlo, Hemphu pulo. Setame pini Christian atum aphan pini nangke Jisu ma, ma nangke Hemphu ma pu pupe. Karju ke kopisi karjupo, nangke kopi adhorom lo, Christian ma, Honghari ma pusi kacharju. Lason athaksi non tame ilitum Honghari puke lake ilitum chorkli chophejo akhei lo. Lapen penang an atum ke kethek kere pen ajok Karbi Honghari aphan ta isi pudamlo pulote Barithe tangho, Hemphu tangho. Non abangke Honghari amen ta kepavirji. Lasonsi non abangke Karbi atum keklem thurong. Lasi abarim ason an amar ahumpurti chevarbom abangke Karbi atum kechokchedetji. Ilitum langdamlonang, ilitum aphan ke Karbi atum central along a-document binong abangke Mikil pusi kipu. Ilitum central along ilitum aphan eketokpi binong abangke Karbi atum aphan ke Mikir pusi nang-irlo, itum a-document binong abangke. Seta lake Mikir pu ke juno ong pusi Karbi pusi irlo. Seta labangso a-Karbi pu abangke lake akimi pinak pusi central pen ke itum aphan ichini doide. Mikir pulote ilitum aphan nangchini. Mala Karbi abangke kopi akhei ma pusi abangke nangmatha rong titi. Nangchinine abang do-olang. Tame Mikir pulote kadokave areng kelok atum tame lapen a-country country atum tame nangchini. Tame Mikir pu ke junudak pen apotsi kachepakeng non abangke Karbi pulo. Karbi pu ke la-an itum aphan nangchini rarelang. Lata emethang kethe kere lapen kamatha kachelarvoi pen apotlo. Ilitum jumno no jume no Mikir pu jongsi ilitum chekrongvet asonte pini itum Hemprek kehang ta joikeji. Itum a-document ateng pen, itum hadak itum aphan ketokpi ateng pen, ilitum det longri longpat tame kehang joikeji. Tame non abangke itum akhei kimi, monit kimi cheplangdet apotsi kopi akhei ma pusi itum aphan nangkarju ta dokok titilo. Thik laso athaksi non Karbi Honghari pu tame hako pirthe thipdam pen tame Karbi Honghari pu ke itum chechini pamelo. Tame non tame ako monit atum akethe kere, non a-generation abangke la Karbi Honghari pu ke pavirdetpo. Je Karbi atum Honghari abang amen abangke Hemphu pusi irponpo. Barithe pusi irponpo. Jo laso jongsi larponvoi te kosonsi ilitum kithir alang mati, kosonsi kechok alang mati. Lasi ilitum document kopima Karbi atum ta Honghari pulote Honghari si dovet nangji lapen irvet nangji. Larponvoi adhorom ke itum hingno. Lake kithirponpe alamlo, kechokponpe alamlo. Lasi neli labangso asatai along pen neli kachiningri abang ke lapulo. Kadokave dak Karbi Anglong longri cho kethe keding lapen pini longri krehini habe pinpo lapen rong asar rup asar atum sitame labangso aputhak pu nangji je Karbi Honghari pu aputhak adim abangke Hemphu pu amen ke-irji pu abangke ilitum chedon nangne. Lasi ilitum Honghari pu junodak sitame ha pirthe kangduk pen non pirthe kangtang anta Honghari pen ajoksi ilitum charjap unlo mati di. Honghari pen ajoksi jutang jubat tame itum pinchonglo. Itum Karbi aron atang cheselamlo. La-anchot kali, lahai jutang jubat pindeng sumpot do-an ta itum chepador hulo. Akaprek aphan ridam nang athai avepinlo lapen akaprek atum nang arjap nangji pu athai avelo. Ilitum lun asar lam asar do-an ta itum Karbi Honghari pensi ilitum lahai aputhak tame itum chepadopon theklo. Lapen itum inut amonit amahang kethek pen mo kithi an sitame Karbi Honghari ajutang pensi ilitum inut akai aphan ta ilitum klempi theklo. Lapen ilitum Karbi Honghari pensi ilitum kecharjapon keso kesung pen punon. Lapen ilitum akaprek kaprek itum akenang an tame akaprek atum aphan abang ridam jokplot. Lapen akaprek atum aphan ladak ilitum aphan nangjapon jokplot. Karbi Honghari itum do-an ave an sitame ilitum dorplup lapen chepachoklim lapen chepaplenglim, la-an aphisi non itum Karbi Honghari lake hingno. Karbi Honghari puke non abangke larpon si Hemphu puke larponji abangke lake chokche chotji. Karbi Honghari along tame dolo mati di. Hemphu aso, Mukrang aso, Rasinja aso, lapuson ta dolo mati di. Setame amen abangke Honghari pusi itum ke irvet nangji. Honghari pusi ilitum ke chekrongvet nangji. Honghari pusi ilitum ke ha pirthe kangduk lapen non anta jonghe le kethek kere aphar ong sitame labangso aputhak abang ke larledet nangji. Abarim aphan abang ke ilitum pathi ponpedet nangji. Lalo neli ahin pen kepudun abang ke. Lasi ilitum dhorom ke akaprek kaprek do-olo. Seta dhorom amen ke Christian pulote Jisu aphansi kekroilo, Hemphu aphansi kekroilo, lata Hemphu lo. Seta nang Jisu ma, nang Hemphu ma puke charjuje. Christian ma pusi charjuji. Pini ilitum Hindu ma, mate Honghari ma, lasi itum charjuji. Lasi charju vetvet tangdetlo ke. Ante kopisi ilitum kelar na lang ma. Lasi labangso aputhak abang ke neli ahin pen ta ning ingsamse lake Karbi Honghari ke ha pirthe thepdam pen ta ilitum ke lake aron barim. Apotsi lake Karbi Honghari abang ke lake non kelar thuji pu abang ke lake kepavir akam lo. Lasi neli labangso asatai along pen kipuji abang ke lapulo. Ilitum non a generation pudamlote labangso sorkar pen apot monit atum asontin tame chelardun-et titi. Lalo si labangso asatai along pen kipuji abang ke lalo. Lake ilitum methang aniyom niti kachepangbo atumsi labangso alam abang ke kaningje. Lapen methang ajutang ajubat aphan kachepavirji, lapen methang adhorom, lapen methang aron barim, aron aphan kachematha thekthe atumsi laso alam abang ke kaningje. Neli ahin pen pudamji abang ke. Choningridun ingtung neli sitame dak Karbi Anglong recho kethe keding atum do, lapen longri krehini habe pinpo atum do, lapen pini Chinthong asar Ronghang asar do, lapen Bikhoi Mojodar atum do, lapen pini rong asar rup asar atum do. Apotsi ilitum Karbi Honghari pu amen kelarji pu abang ke neli ahin pen tame nanglitum aphan choningrilo, lake abarim monit atum Karbi atum lake abarim amen lo apotsi, lapen lake Karbi Honghari ke ha pirthe kangduk pen tame do apotsi, labangso aron barim aphan aron kelarji pu abang ke neli sitame ning nangsamdunde lapen labangso aputhak abang ke larledet nangji. Lasi neli labangso video la-ansi neli pini ripon ikchekpo. Lasi labangso video kelang kepejut pen nanglitum kelang apot ta chorolo lapen labangso video nanglitum un-an abang ke che-share tha lapen kelang mi atum tinini pen nang-subscribe pitha. La-ansi pini labangso alamthe aputhak ke neli rip ikchekpo. Kardom.